الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره لنا أمور ونستغفره لنا قدور ونستشرقه. أشهد أن لا إله إلا الله ليس أحد مثله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على من هو عبده ورسوله وآله وتابعيه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله لعلكم تفلحون. Hadirin sekalian jemaah yang dimuliakan, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan benar-benar takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam keadaan Islam, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqawmikuma bi Misra buyuta waj'aluu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashiril mu'minin. Maksudnya, dan kami wahyukan kepada Musa dan saudaranya, ambillah olehmu berdua beberapa buah rumah di Mesir untuk tempat tinggal bagi kaummu, dan jadikanlah olehmu rumah-rumahmu itu tempat solat, dan jadikanlah olehmu solat, serta gembirakanlah orang-orang yang beriman. Ayat ini menerangkan kepada kita tentang nasib yang dialami oleh umat Nabi Musa alaihissalam, yang cukup menderita berada di bawah kekuasaan dan kekejaman Fir'aun. Hal ini memberikan makna yang dalam kepada kita bahawa orang yang beriman tidak boleh berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, sebab berputus asa merupakan perbuatan orang-orang kafir. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Nabi Muhammad SAW pernah menjenguk orang yang sakit teruk dan hampir menghembuskan nafas terakhir, namun susah untuk meninggal, sehingga Nabi merasa hiba, hairan. Kemudian baginda bertanya kepada pesakit itu, apakah engkau pernah berdoa meminta apa saja engkau kepada Allah? Orang itu menjawab, saya pernah berdoa kepada Allah agar sisaan saya disegerakan sebelum sampai sisaan yang sebenarnya. Subhanallah. Sabda Nabi, kamu tidak akan mampu menghadapinya. Bukankah telah aku ajarkan kepadamu doa yang begini, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Surah Al-Baqarah ayat 201. Maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan piaralah kami dari siksa neraka. Kalau kita renung kedua kisah ini, nampak sekali pentingnya kesabaran. Apakah meminta mati atau berdoa agar siksa disegerakan dan tidak disiksa lagi di akhirat termasuk perbuatan yang baik? Sikap atau perbuatan seperti itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya hidup sudah serba salah, begini salah dan begitu pun salah, maka berdoalah kepada Allah dengan kalimat seperti berikut: waj'al li al-hayata ziyaratan li fi kulli khairi waj'al li al-mauta rahatan li min kulli syarri. Yang bermaksud, mudah-mudahan engkau ya Allah memanjangkan usiaku, seandainya panjang usia itu baik untukku, dan mudah-mudahan engkau menjadikan kematian itu tempat istirahatku dari segala keburukanku. Pada satu masa, Nabi Muhammad SAW pernah berkumpul dengan para sahabatnya. Di antaranya ada Sa'ad bin Abi Waqqas yang menangis sambil berdoa, yang bermaksud, daripada begini terus begini, lebih baik saya mati ya Allah. Daripada begini terus, lebih baik saya mati ya Allah. Nabi bersabda, Sa'ad, mengapa engkau seberani begitu, padahal engkau sedang berada di hadapanku? Sampai 3 kali Nabi SAW mengulangi soalan tadi. Kemudian Nabi bersabda, Sa'ad, seandainya engkau ditakdirkan menjadi ahli surga serta panjang umur dan tetap melakukan kebaikan, amal yang baik akan lebih baik bagimu. Sa'ad dinasihatkan oleh Nabi SAW agar menghindari kekeliruannya dan kesilapannya, dan bertekad agar dirinya terus berjuang melaksanakan tugas-tugas hidup dengan penuh bahagia serta melakukan amal soleh. Hadirin sidang jemaah yang dimuliakan, Islam bukan hanya berupa peraturan yang sangat membenci orang-orang yang ingin cepat mati, orang yang putus asa dan sebagainya. Bahkan lebih dari itu, Islam sangat menganjurkan agar manusia suka mengerjakan amal kebaikan.
Islam lebih menyukai panjang umur serta terus-menerus melakukan kebaikan, mencari rezeki untuk sanak keluarga, mendirikan perusahaan, memakmurkan masyarakat, mendirikan sembahyang, mengeluarkan zakat, puasa, haji dan sebagainya lagi. Semua itu merupakan aturan dan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Antara usaha untuk bekal di dunia dan dengan usaha untuk bekal hidup di akhirat sangat erat kaitannya dan harus mesti diusahakan agar tetap seimbang. Hadirin yang sama-sama mengharapkan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita mahu menelaah, mengkaji segala perintah Allah yang ada kaitannya dengan masalah ibadat, hikmahnya tidak sedikit dan banyak manfaat besar bagi kehidupan kita di dunia. Orang yang melakukan solat sekurang-kurangnya mesti memiliki pakaian yang bersih. Orang yang melakukan solat mesti memiliki sekurang-kurangnya pakaian yang bersih. Demikian pula orang yang mahu mengeluarkan zakat dan melaksanakan ibadah haji, setidak-tidaknya harus memiliki harta untuk melaksanakannya. Tetapi sebaliknya, orang yang melaksanakan ibadat dalam arti yang sempit, sembahyang terus di masjid serta melupakan kehidupan sehari-hari, hidup hanya mengharapkan belas kasihan orang lain, tentu akan menjadi beban bagi orang lain. Orang yang hanya mencari isi perut dan orang yang menganggap bahawa ukuran kejayaan adalah banyaknya harta kekayaan dengan tidak mempertimbangkan halal dan haram, itu pun tidak benar. Pendek kata, yang disebut amalan itu bukan hanya beribadah di masjid atau berada di pejabat terus-menerus, tetapi usaha untuk memperoleh bekal di dunia dan bekal di akhirat harus seimbang. Islam sangat menganjurkan hal ini. Tiap orang memiliki hak untuk berusaha dan beramal soleh berdasarkan kemampuan dan kesanggupan masing-masing. Hadirin jemaah yang dimuliakan, apabila semua itu didasarkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk melawan kekuasaan Allah, tentu pekerjaan itu akan lebih baik. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Riwayat Bukhari. Maksudnya sesungguhnya setiap amalan itu bergantung kepada niatnya. Dan tiap orang akan boleh balasan atau sisaan bergantung kepada niatnya juga. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa taqabbal minni wa minkum innahu huwat tawwabur rahim.